Aitäh, lugupeetud spiiker, lugupeetud kolleegid. Mul oli ka väga sümpaatne kuulata Mihkli üleskutset olla tsiviliseeritud. Tõsi ta on, et debatt on emotsionaalne, sest panused on ülimalt kõrged. Ja mis mind isiklikult on korduvalt häirinud ja mis meie erakonda korduvalt häirib, on see, kui me seda debatti peame või neid teemasid arutame, lähtudes mingisugustest udupeentest, ülikõrgetest ja väga abstraktsetest printsiipidest, aga tegelike praktiliste probleemide otsa ei vaata. Mõned sõnavõtud tagasi püstitati küsimus, et kuidas me peaksime neid erinevaid probleeme, mis on ju korduvalt läbi jooksnud, lahendama, mis oleks meie praktilised lahendused sellele kõigele, millega me silmitsi seisame, aga minu meelest on oluliselt tähtsam küsida kõigepealt küsimus, miks? Miks me peaksime üldse leppima sellega, et meie kodumaa muutub tundmatuseni? Miks me peaksime leppima kõikide nende probleemide importimisega Eestisse? Miks? Miks me peame sellega nõus olema? Ei ole olemas sellist asja nagu kindlaks määratud saatus või vältimatu tulevik. Kui oleks, siis meil siin ei oleks mõtet istuda, siis meil ei oleks üldse millegi üle mõtet vaielda. Meie kätes, meie otsustes on määrata Eesti tuleviku kurss. Praegu me otsustame seda, mis hakkab juhtuma mitte lihtsalt mõne kuu pärast, vaid ka mõne aasta ja mõnekümne aasta pärast. Ja see on väga suur vastutus ja meist sõltub see kurss. Ja meil on kaasas oma rahva volitus väga hoolikalt mõelda, kuhu me siis välja tahame jõuda. Ja me tsiteerime palju Eesti Vabariigi põhiseadust ja eriti meie erakonnas me tsiteerime ka palju seda tagasisidet, mida me saame oma valijatelt. Aga me ilmselgelt siin, sugugi mitte kõik inimesed siin saalis ei anna endale aru, milline vastutus kaasneb selle otsusega või nende otsustega, mida praegu langetatakse valitsuses ja mida meie oleksime tahtnud, et langetatakse siin Riigikogu saalis. Ja sellele kuidas küsimusele haakub väga hästi nii minu eelkõneleja kui ka näiteks Kalle Pallingu sõnavõttudest kui ka Jansoni sõnavõtust läbi kõlanud see nii-öelda suur filosoofiline küsimus, kas me oleme armastavad ja sallivad inimesed või me oleme hirmsad vihkajad. Ja minu küsimus on, et me ei saa olla korraga kõikide suhtes sallivad ja kõikide suhtes armastavad. Midagi me peame valima. Ärge saade südamerabandust, härra Jansson ja kõik teised sallivuslased, aga me peame tegema vahet ehk diskrimineerima. Selle vahel, kes on meile kõige tähtsam ja mis on meile kõige tähtsam. Meie erakonna jaoks on täiesti selge, siin ei ole midagi keerulist, siin ei ole mingisugust rasket otsust. Meile on kõige tähtsam Eesti rahva hea käekäik. Tema majanduslik, vaimne, kultuuriline õitseng. Ka demograafiline. Ja kõiki otsuseid, mida me siin saalis vaagime, alustame me küsimusega, kuidas see mõjutab Eesti rahva head käekäiku. Ja meie oleme saanud selge oma teiste riikide kogemusest ja oma analüüsist selge vastuse, immigratsioon, massiline immigratsioon mõjutab halvasti Eesti rahva käekäiku. See on nii lihtne. Ja järelikult tuleb teha kõik endast olenev, et Eestit ei tabaks massiline immigratsioon. Selle jaoks on meil olemas mõistus ja vahendid. Me teame, mida on vaja teha nii Eestis kui laiemalt Euroopas. See nõuab otsustusjulgust, see nõuab arusaamist, missugused lahendused kuskil mujal on töötanud ja see nõuab arusaamist sellest, mis on põhjustanud kriisi. Nendest asjadest on täna palju räägitud. Kui ma võin paluda lisaaega. 3 minutit aga see ei ole lisaaega. Kõik, erinevalt sellest, mida Kalle Palling korduvalt ütles, see kõik ei ole üldse keeruline. See kõik ei ole üldse keeruline. On lihtsalt vaja valida, kelle poolt sa oled. Ja kui me oleme sallivad kõikide maailma inimeste suhtes, kellel on mure, keda kimbutab vaesus või tagakiusamine, siis me oleme sallimatud oma inimeste vastu. See on nii lihtne. Siis me oleme sallimatud oma rahva vastu. Ja meie ei ole sallimatud oma rahva vastu, meid kannustab armastus oma rahva vastu. Aitäh!